Ay, siisay ining nakasanglion na ining Hello Kitty? Ay, magayonon na babae. Hello? Hi. Ano pangaran mo? Ako si Juan. Juan? Juan? Juan. Ako si Agapito. Agapito? Agapito. Ay, gwapo man ang mga ngaran. Iyan ang mga pangaran ka mga may mga igwahon digdi sa barangay na ini. Ay, makwarta ka? Aw, makwarta kami. Total ngani, igwa kaming barko. May barko kamo? May trucking. Kung muya mo man kang taksay, igwa May taksay ka pa? Kung nagdadakop ki taksay, kin mga sira. Mga siraan? Oo. Kaya pirmi paldo si Agapito. Grabe ka, Agapito. May agom ka na, Agapito? Ay, iyan ngani, ta medyo maluya ngani ako sa diskarte. Kaya dai pa ako nakakaagom. Alagad, garo namumutan ta ka na ngunyan. Primero pa sanang paghilingan, namutan na tolos. Ano baga, piga-apod na bulag na pag-ibig. Bulag na pag-ibig? Ano paghuna mo sakuya, buta? Dai man ngani. Ako, oh, single man ngani ako. Para nangagad ako diyan kay Pay Pedro ki ano, so, isalak sa munggo. Sigurado ka na dai ka pang agom? Dai pa akong agom. Kita na. Ay, saguton mo na ko. Ay, Kita na. Sus, thank you so much. So, duman mo kita maistar. Oy, dadarahon mo na tulos ako. Dadarahon duman ka na duman sa sakuyang mansyon. Oh, may ba na tulos ako sa imo? Sus, na. Oh, mas na. Ayan. Mari na, Juan. Mari na, dagos na digdi sa harong. Harayo pa? Harani naman sana. Ay, salamat na mainiton pati. Yan, dagos na. Ha? Dagos na. Digdi? Aha. Ini ang sakuyang murmansyon. Sa luyong kita kikibaklay. Halat ka. Ako nalalabugan sa imo, ha? Sabi mo, mapirakon ka. Mapirakon ngani ako, kundi medyo lang may pagkatipid, ta pig-iingatan ko ang kwarta. Baka Anong paghuna mo sakuya, dawang? Dai man. Dinara mo baga os tangkal? Aram mo, ako makwarta. Ang pamilya mi. Kundi bako kami mga gastador. Ipapahalagan mi ang kwarta. Kaliguan. Oo, arog kami kan. Kaya di bali kita mag-istar digdi, at least may kwarta kita. Makwarta. Makwarta. Basog-basog kita. Oo. Ibig sabihin, di kita makaturog sa tangkal. Di kita makaturog. Aircon man ini. Aw, aircon ini? Oo, may underground ini. Ah, sige. Maura ka man talaga, Agapito. Pangaran pa sana, Agap. Sana, dai ako sa imo nagkamali. Iyo. Ay, dai ka nanggad nasa sala ki Agapito. First love ta ka kuta. What? Ay, kuta. Ito kung naman kita magkatuluyan, si Padagos. Iyo na. Kita na. Ah, sige, ta mahurig na ako digdi. Ah, sige, dai problema. Ta medyo napagal ako, oh. Ah, sige, halat muna ta, mahawan-hawan muna ako digdi, ha. Ah, sige na. Ta sugulayon ko nganing munggo. Ano pa ka ito? Baka tutong na. Ang dahon na ini, dyan na iya. Hasta makuro katurog muna ako, ha. Hup!